khinü changtanung dangkhidangnangnü throcheh lile. Riwürü Paul-nü Philippirü yang thrachoba akhi müya arüh ke ihnü hita khinung. Achangka tsü ajünirüti, tuturü yuje liro, tuturü jingring tranung atsalang, tuturü atsalang liro, tuturü amüsa liro, tuturü amüinung liro, tuturü achomangnung liro, lango atsa likhang, lango nengsenung tekhing likhang, hiri nengdang lümthing. Ade khiroba hi nünü lümcheh likhangla hiri nengdang lümthing. Tsingrangba yu rangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Philippi akhi müya arüh ke hilanü yunü akhüdu throchehnü atsa du lüm, atsa du lüm ling. Ako hütsülanü changdanung mükapnung. Atsa ko amütsa hingi-nü lede lang nüre. Hütsünü Riwürü Paul-nü müdhechonü Philippi la liba lithro la lirüti te, yudsirüti te, nührünü atsa du nguchinung thongchehnü, atsa du lümnü ako yochoba yu ihsanü thalinü lümkeh linung. Limih hi lümthing khangla Bible la limih ko khode yorünü atsa amütsa khue, amünyi khue. Ako hiba amütsa limih hila ihsa liko. Amütsaba limih la ije lile ko hiba amütsa limih la atsa du nguchibanungba tsü yudsirüti khüdu nengdang khütang atsa ako hütsü amüla mah. Hütsüeko ihsanü lümchola thingmüde ihnü nükonü ihnü nü chah atsa tu kehro hütsüla ihnü müngure, tangi nü chah amütsa tu kehro hütsüla ihnü zak ngubere. Kang thünye ke tsiko ihnü projector bichinü ihsa hila projector bichinü ihnü amülung te aromang amüpala projector hi anürünü tu nguro te ya projector atüza athudunü avisa dikeh lile ko ihnü alongla to khünyi tse to i khüdu thakeh bako. Akonüla ihnü nührünü hi tu nguro te apümrü apümnü arorü apümnü aiya anya thako lile atungurü bai. Apa mülio tu sangale ihnü tsingdhingko pamüdio nührü khürü zehnung kole. Apa mülio tu sangure apu hütsü tuirü bai. Khangla nührünü projector screen hi jingnü athu bikehba tsüla müngurü mah-o, ihrü khüdubi wa münyitako. Athu bikehba tsüla münguba anya aiya thai thakehbacho apümnü hütsü ngucho kyo. Limih aya tu amütsa liro hütsü tu ihsanü thingcheh hütsü tu thingyo rümüla atsa liba tsüla ihsanü mülümkehre. Negative, positive, ako yoba. Positive tsüla, ihsanü pathsa, hütsü ko mühle ta negative, negative tu thsacho konü. Alimih mütsa, ako yoba tsü hütsü. Hütsüeko, ihsa apümnü hila, ihsanü, atsa lümnü, mahkhang lang tsünü nguchiyo lümba, hi apüm tsü, hiba amütsaba, limih la ije lirü thsachonü, ihsa apüm müla khüdima, tange, Paul-nü chenge, nüte chodanyeba tsü, amütsa apüm tsü atsanü kosongnü, ako Romrü wakha thüre anyüla yo liba, khütang tsitsa atüsü ihsanü ngure. Hütsüeko, hiba amütsa tsü tulanü khüta ikehcho. Eden tolanü Adam ko Eva nyü ipehba khanglang atüzü anyünü amünyi hiba ko khanglang tinü hiba amünyi tsü ibo konü ihsa yang mütangtaba. Adam-nü initpü Eva-nü mah, Eva-nü hi ihnü mah tange mürünü mah mütangtaba. Khüdunü khüdu ichitaba. Khüdunü khüdu nümonü thsataba, rüyangtaba, müthinyetaba, müpsehtaba, chocho chokehjütaba, müko thingba, nyang müseba, münyi adrong hi tsü apalanü mah tange sü ihsa lasih king yonglangnü chürore. Ako hila amünyi khai ade adrong yolanü aiya chi yoko hila hi chongnü ko ite sünü sü ichang turning müjang. College la mahkhang la theological theological training khede, hi hita chongnü ko sünü müyonung-rü, amünyi hi chomüchinungba. Tanye training mükhanye, münyichonye, amütsala hita tu uchichirüba, chorüba, tingchirüba, training mükhaba, ta ihsa chahnü, Tsingrangba-nü adikehlanü jüba, atsa hütsü chüronung tsüla khütang thsachonü, Paul-nü hiri apüm tingchehba, nührü apümnü atsa tu lümnü he, akhang atsa kangnungko. Khangla ihsanü khüta atsa tu lümlong. Then how can we think positively? Akangla positive ko yoba tsü khütang atsa ko amüwanung. Hiri lümkehnung khyanglang Paul-nü adesü Corinth la hiba yuzirüti te hita yonü lile. Bible yuzi tu thsanung. Tunüo khangla Bible yuzi müde khangla nyitsarü tunü la ajing müthsare. Hütsüeko ihnü hita tu nyiba münürü ihnü hita kinung. Anyüba Korinth-rü akhi 11, Second Corinthians chapter 11, verse 3. Ihnü hita kinung. Ta, mürünü arüh khu Eve kiyo chacho kyo, Khrista müiba nührü lasih tsü nümüla tsinung lümkhüre. Mürünü Eve tsayo chacho kyo, Paul-nü yoba tsü. Mürünü Eve i tsucho kyo, Corinth la hiba yuzirüti, Dimapur la hiba Sangtamrü yuzirüti, Sangtam yucho la hiba yuzirüti. Mürünü kiyo chacho kyo, nührüsü kiyo chanungba, ih khütang phamülingre, ih khütang dare, ih khütang ringre, Paul-nü ringba, Paul-nü phamüling lümchaba, Corinth la hiba tsüsü, yuzirüti tsüsü. Papa lümte, mürünü kiyo chaba du, kiyo chanung thsae ko, khütang ringre ko, nyümong mükhu phamülingre ko, Corinth lithro la hiba yuzirüti yang, abinü anyüba watha la khütang tsitsa yo lile. Atsa ngunung, tenü, amütsa ngunung tsü amülauba. Atsa adrong lime tu amütsa liro hütsüla müla kadi. Ihsa apümnü, hütsünü hila, thalinü Bible yuzi tu ihsanü yangchinü wünung, chünye, Bible yuzi. Johan, ba khayang wünung. Johan ke arüh yareba müya. Saint John chapter 8, verse 44. Hita hinung thali Bible yuzi tu. Nührü au müding tsurüti ko nührünü, nührü au lümcho la du tsinyere. Atüza, müding tsurüti ko nührü au müding lümcho la du tsinyere. Abi adikehtinü amüpsehrü ko khodesü yuje la mühle. Abinü arahkheh choba tsü abi susu müding tsü. Tunüo abi arahkhehrü ko arahkheh apüm au. Ako khütang tsitsa Johan-nüsü müding nengdang yonü lile. Hiba amünyi müding khunü icho tu lümro hiri apüm pollute thsajürüba, thsanyang jürüba, yuje chonung lanü, yuje tsenung lanü, yuje linung lanü, thsanyang jücho khunü, amüko müsohre ko, ako Johan-nüsü khütang tsitsa trah lile. Paul-nü hita yo lile. Philippi la liba yuzirüti te, nü müli chinye khangla, nü künyang linye khangla, nü tsa linye khangla, atsa tu lüm, palu jangjang thsa. Sünüsü, thsachinung, yonung, külüpchinung, müko, ta palu jangjang thsa, atsa tu lümnü. Paul-nü arüh te yoba tsü, künyang linungba, amichahba, amichah liba, hinü mah, ije künyang liba tsü, ningo thsalangnü, ih künyang linyere koba, ihnü, amichah, hütsüta, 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 ih künyang linung nengdang, ade yo mah. Hitsü, amilang beko, tanye künyang linye khangla, tsa linye khangla, achomükehba linye khangla, nü lasih king, ayunglang, hütsüla, akhoti lasih king, ayunglang tsünü, tsa lümre, tsa lümchehre, tsa chongre. Akhangla, hütsünü, lüpcho, mülichi, pere, nünü yuje lümba, Bible yang ronung. Nünü yuje lümnü, jingring jünung lümnü, atsalang du lümnü, amüsa du lümnü, müinung du lümnü, yusi atsa sophonung du lümnü. Khütang tsitsa Paul-nü ihsa te yore, ako hiri lümrocho tunü, nü chah khode hi kerenü, hütsü tunü, nü akang lang nü long, hütsü licheh jüba, ako amüsaibo. Aya, atsa du lümle ko. Ako hütsü khunü, nü langnürü thsachonü, atsa du lümre, yudsirüti, atsa du lüm. Choyo yu mükyaba asang arüh thünye la, ihsa yula, ikya pa khüdu lile, ikya thsamüla ko, apa version lanü, ihnü hita kino. Nyüh khüdunü, khüta abi lasih king la, lümro, abi tsü, hütsüroh-i, lile. Khütang tsitsa, choyo mükyaba asang thünye la, ihsa yula la, ikya pa lilo ke. Tanye apalangnü, thsamüla ke, nyüh khüdunü, khüta abi lasih king la, tu lümro, hi Bible yuzi yoro bai. Hütsüroh-i tu apu tsü lile, ih Thridong Cham, ih lasih king yonglang tu lümro, amichah, nünü müdheba, nünü nguba, apüm tsü ih lasih king yonglang tsü hütsü. Mama ko yonge saba, hütsüko, ihsanü choba, ako ihsanü yoba tsü, khüdupinü papa adesü. Choyo la ade ihsanü kiba tsüla. Choyo mükyaba asang la yoba tsüla. Nyüh khüdunü khüta abi lasih king la lümro, abi tsü hütsüroh-i tu lile rüba, ta ihsa adrongnü. Shangrü müyangrü aparü te yu akha asi amütsa, khütang fada nü mii mütuba ako yonung. Ashah müchoroba alinü lise chokyo. Mükyese, tanye yu amütsa ikiba thiyo, nyamba ikiba yo, akhara yu yo, amütsa yo mükhalang ta ang. Ih lasih king lanü tu mühle ko ila. Lasih king lanü amütsa tu mühle, chorüba tue. Ta Bible nü, yuzi jüre, choyo mükyaba asang, nünü te ta kiting, ih Thridong nü yorüba mah, Bible nü, nyüh khüdu, ayonglang tu lümro, hütsü du, hütsüroh-i tu, amichah chürore re. Hütsüko nünü amütsa choba, ihsanü amütsa yoba, ihsanü amütsa nguchiba, hütsü ih lasih king la müsa lile ko, ta ihnü yu, hita tu ihnü yu amütsa tu chorü tsü, rah tu chorü tsü, apapra tu chorü tsü, hütsünü mah la, lasih king la amüsa norü. Ta Bible nü mülang choko. Lasih king la, tu zero, hütsü tu chürore bai re. Ako hütsü tu practical la, betsüla, riwürü tu mah to. Mühle tsüla hi ade ihnü tu choro, hütsü chomüchichürüba mah la, ih mühle hilanü ade chürorüba mah. Ito, ih lasih king la, tu zero nü hütsü chochehchürüba re. Yochürüba tue, riwüchürüba tu. Hütsüko, ihsanü, lümba, amütsa choko, lasih king la müsa lileba tsüla, Bible nü mülang jünung ko. Amü ihsanü tati. Paul nü yoba tsü hütsü. Atsa du lüm, akhala atsa chonung mara. Atsa du nguchire, kang atsa du thsanung, amüla tuepü münyi shibanung. Bible nü, kang tsitsa, lasih king la tu liro, hütsü nguchire, chochehchire. Hütsüko ihsa, pümnü münyi müshibanung. Ayunglang, lasih king la, amüsa liba, yu amütsa, chochehchünung eba tsüla, khüdupinü, hütsüla bako. Nguchi khüdu ako ngunungba, yabata, nguchiba, tsingyudaba, hütsü bai. Tanye amünyi shibaba, ako tu mah ko khali, ihnü negative tu lümba, amütsalang tu, ating tu lümba, nünü münguchiko khali, ai, abi nü nguchiyarü thsaiko, abi nü thsayarü thsaiko, ihnü nü chochehcho thsaiko. Negative tu lümba, hütsütari tsü ta lümba, atsa tu lümre, Philippi la liba yudsirüti. Hütsünü münyi sohre, hütsünü mütsa sohre. Lasih king, ayunglang tu liro, hütsü amichah hütsü thsareko. Tesü re tanye, tesü chonge sü, choyo mükyaba asang la, yoba yu kyonü, imo ko, nünü tu chochehchüro, nguchiro, thsaro, lasih king la, hütsü zele. Hütsüko, ihsa apümnü, lasih king müsa lingre. Apüm thsanung changlang. Lasih king müsa ling. Amünyi müshibanung changlang. Nü nengdang atsa tu lümchang. Lamonü thsame nguchime khang hütsüla saya. Ahora. Abisü, iroh-i hütsüla su müzerüba nung. Hütsü tu lümre. Amünyi müshiba mah do. Tanye ihnü mütsa yopapa. Ihnü nü tu mülangje ichi khangla. Nü münyirüba. Atsa tu lüm, ako Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa ihsa te yo lile. Bible yuzi, kang Jisu-nü tu yoro, Mati 12 yang kümülanü, yuzi tu yang chinung ihsa. Matthew chapter 12, verses 34 and 35. Mati nü thracho akhi 12, arüh 34 ko 35, tsü hita khinung la, Tsingrangba yunü hita yo lile. Nührü mürüzati, nührü mütsa yopapa khüta atsa choro. Tunüo, lasih la tu liro hütsü tu benü chore. Na, tunüo, lasih lümcho atsa lanü, koro atsa hirore. Nyitsarü atsa khüdunü, apunü kangcho atsa koro atsa du hirore. Nyitsarü amütsa khüdunü, akangcho amütsa lanü, koro amütsa hirore. Kang hütsü Bible yuzi, hütsü du müdora, du apa witness yuzi mülere. I yangkula, i kyukyula, ihnü tu yo yo barana, hütsü du khechehnung tsao, hütsü du khechehnung. Ihnü, i kyukyu i yangkula, envelope yo likhanglang, ihnü müchehde, hütsü du müchehnung. Aku hütsü envelope. Ihnü envelope yo liko müchehde la, ihnü ti müchehnung mara tsü do. Bible la, hütsü yo lile. Hütsüeko, hila, ihsanü, yocho müjang, adikehla yoko, amütsa nguchinung hila tu turning müchaba khali, amütsa la hita tu nguchireba, ta atsa nguchinung la, hitoi yodang yesa, atsa la münguchi, hütsüeko, Adam ko Eva nye itsuba, muting khyang ko soraba, ihsa nguchi atsa ta, lasih king la ta, ati khyang yang tsa tsa so khang la, hütsü kyo tu linung. Bekhyah khüdula. I khüdu bi khütang ihnü lasih king yudsi apüm sütaba. Alongdi müliba, aya, hitore, yako pamalingnü lümlide, ihrü sako, sanyarü, anyirü khüdunü. Aya, tima, ihnü nüte apa tu müyonung, ihnü yukheh khüdu yonung, ako ihnü hütsü ade lümchire. Pastor banü hita yocho ide, ya. Bekhyah khüdula, kukhi anyüh licho. Ako kukhi anyüh kurümrü, anyüh kala wall atsa toyobale. Khütang tsü itanü tadi yobako. Kukhi khüdu tsünü, nyang nyang mükhu. Akhungbarü kukhi yang tsü, arüh kubetinü, mo konungba, dustbin amütsa ta khyabonung li. Wall tsü khunü, toyo kele. Nyang nyang mükhu. Kukhi khüdu tsünü, nyang nyang mükhu. Abarü khyang tsü, jini amo hamtse, tsuba yoba atsa, polythene bag la yoba, kheo chencheli. Hütsü kheo tsurüba. Khüdu tsüla dustbin, khüdu tsüla jini amo hamtse. Nyang nyang mükhu hütsüta adela exchange, müchota. Dustbin chanyang sü, khyabonung, arüh kulang ko yocha. Chanyang sü tsuba yoba atsa tsü, arüh tsuba yoba lanü changta yocha. Hita tu bekhyah anyüh li exchange thsa yocho, pastor banü hita yocho ide. Anyi chocho de. Arüh ko nyümong khüdula dustbin tu yochaba. Kurümrüba tsünü, baba, ai, kurümrü. Nüte lango khüdu yonyale, nührü te choza. Tora, ako yode. Ihrünü nyekale, i nyekale, nyemüyangle, kusacho, ade. Hito nyali dustbin. Nührü kuyunglang dokhunü, ihrünü la yocha tu yocharabai. Tanye, nührünü la tsuba yongba, atsa tu charabai, kusacho, ode, atsa tu chaba, kurümba tsünü hita yocho, aya, kurümrü atsa. Hütsü tu nyemüyang müle mado. Nüsü, nü licho i khyang charaba, ihsü i licho nü khyang charaba. Müla khüdi, wa chita nü müle. I tu licho nang ihnü, nü khyang chacho, nü tu licho nang, nü i khyang charaba. Hütsüla i tu la chino. Hütsüla nü lisan chacho. Hütsüeko, atsa nguchinung, lümchehba, nguchiba tsü, nü atsa lirü tsü, hütsü choku, nguchiko, künyang taku, ako, Abüdongba nü, nüte, müso, atsa ku lirü. Amünyi khyang nü soba, lümla, khürü kashi lümlong, amütsa, tu lümba. Chokhang nguchikhang thsakhangla, hütsü achangka mümemi. Lang anyi tsünü, ti sanare, hütsüeko Paul-nü, hiri apüm tingchehba khanglang, yudsirüti, Abüdongba Jisu Khrista chah yudsirüti la ang, atsa tu nguchisohnyereko, ako hütsü atsa nguchinung nengdang, akhudi adikeh foundation, jingchehkeh tsü, lasih king hi lile no, ko lümlong lasih king müsacheh atsa tu lüm. Nührünü, amünyi nguchinyükhang. Lümthing, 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 hita tu nguchinung mado. Nünü, fanyükhang lang, ai, hita fabai, hita fabai, hütsü hita, hita bai, hita bai. Fatunung mado. Nünü, yu amütsa chonyükhang hita chobai, chobai, chotunung mado. Tu chongrünang, tikeh tunung ere. Atsa atsa mütsa, pangpang tsa mütsa, tu mühle. Nünü tu thongchiro, nguchichenung, khüta khüta nge. Ta nü lasih king la, atsa nguchinung thongcheh khangla. Atsa atsa, hütsüro nguchichenung ere. Hütsüeko Paul-nü, thali, Rom limih la liba, yudsirüti te yoba tsü. Tange amütsa tsü atsa tsü koso. Romrü 12 la. Atüzita ayong ihrü te hütsü yorocho e. Amütsa khyang to koso nü. Atsa du lümre, atsa du nguchire, akang la hütsüla amüwanung e ko. Itu mah ba akang khali, nünü khode, aya, pastor ba, makap le ko, ta le ko, ila zi ma, aya, itu nguchiba ila yoba tsüla, isha ko, ring ko, i makap ba. Mali shirü mah to. Hütsüeko negative thinking ba tsü khache tinung, ako khache tinü tikehba atsanü mülinung ihsa la siking tsü. Hiba atsa du lüm, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la ako mono lüm atsa kyo. Nü ko nü thsanung du lüm khama akang yung nü ko nü thsadu. Maru thsanung lüm khama akang ya, maru thsadu, maru thsadu, ko nü ko müchingba hütsüla akang changanungba. Müle mütsanung lüm khang ito, khula singi yung nang na chorü tsü, müle mütsadu, ba amünyi muting chakon, i tsuba de shangrü tsüpe. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista te yuje la ko mono lüm atsa kyo. Amünü amüsa lüm chong tu liro, hütsüla te, amünü uba, thali, thali nü ihnü tsitsa, achangba tsü hütsü tsü khüdu. Nünü biba laptop, tsü nünü mütheli mah to. Nünü laptop la khangthuba YouTube khangthu. Nünü YouTube khangthuba khangla, tu thingiro, nünü tu kaman thsaro, hütsü tu thsaro nü mah to. Hiba nü yo handset la, tu nünü kaman thsaro nü, achang chang nü, kini mükhilong hita stop thsa yoba le, display tsü, nünü display, kai thsaso nünü, nünü kaman thsaro, hütsü tu ebo, hütsü ko am. Nü akang tsü, ayunglang deba himala, amilang keba hichang ta matang nü. Ayunglang itsa le mah bala, amilang amükanü amütsa charoreba, oh, te samati ke tingko. Ihnü, khi thsacho du, nyinye khanglang, khi thsacho mükyang ko Sangtam khi, charo du rü mah to, ako hütsü nyerü mah to. Ihnü Hindi film nyinye, nyinye khanglang, Hindi film tsü mükyang ko, hütsü du charo ko thirü mah to. Hütsü ko am, ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa khyang rangchonung jolile, Abüdongba nü ihsa khyang müinung jolile, Abüdongba nü ihsa khyang yu atsa chonung jolile, Abüdongba nü ihsa khyang anü noronung la siki yongnang thirang jolile, Paul nü Philippi la liba, yudsirüti te yoba, atsa du nguchinung ba lümnü, akanglang, hilanü Paul te sü, müzanung ko, yuje chonung lümnü, jiring jetanung lümnü he, atsalang du lümnü, amüsa akang linung lümnü, ako, parü müinung du lümnü, yusi atsa, sokhonung du lümnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, itenü, nü tsü abubai ko tsü lümnü, akangla, Abüdongba nü, lümchoro ihsa akang linung, ako ihsa akang liba, amüwanung tsü, te kya ki, kya ki te, amii linü, hiba amüwanung la, ba, nü tsü lere, ako yoba tsü, nü tsünung, ako Abüdongba jingte, yuje la, ako mono lüm atsa khyünung. Kohima la tikehcho khüdu. Arüh tsurü nyü müya licho. Khingkurü zarü asang, athrerü zarü khüdu nyü müya. Ani ko ani to, arüh tharo. Kang la ashibülung miss thsanung mühle, achangka thsa hiba yukheh yonü ihnü changkare. Arüh kukhi ashibülung miss müthsarü kang la. Ashibülung ro, tu rorü. Ashi solang ta ya ta, khüdu binü, awe aya nya ta nyi ta chotarü ba, aya, chenge khi sü mütsarü thsako, pastor ba nü mütsarü tsing yoko, aya, deacon ba tsü hita mütsaba khali, aya, hütsü, hütsü tu chobali, uchili. Aroba müpünye sü bali, ashi solang adi sü complain after complain, hita du thsako, kang bang la la, arüh tsurü müya tsünü, uwa, iya. Chenge, dinü tikehba, adela ashibülung, müronung e, ako yocho. Nyi karü, hitoi nya di ashibülung aro tu royachoba. Tu thsacho de aya. Chani ta shila ashibülung amüba shisode. Khüdu kitu sü tithorü thsachoba. Yudsirü thsachoba. Khita thsachoba. Thsa tsingchoba. Nüje nangkula müyuchi tingkhang. Tuiba hütsütari nitho amütsa la ba ko ihrü amütsa la no. Nüje nü mütsarü tsü. Nüje tsü ihrü ture ko. Nüje nü mütsarü tsü ihrü nü sü mütsa. Hütsüba ashibülung mo no. Kohima la tikehchoba ko. Hita yocho e. Nagaland la, Kohima la tikehcho. Amütsa, amütsa du thsa khangla, kuchi. Nübi aka, amülung thsanyang pere. Hütsüko, nü nyichah amütsa kekha ang. Atsa du mülung tikeh. Nü nyichah amütsa lüm likhangla ang. Atsa du, tutarü amütsa lüm thsa khang, tsara le koyong. Itro mütsa nye, ade la nü na. Ita khangla, okay. Thsanung e, akonü atsa, tutum na ihsa thsachita künyang ta, nola mütsacho, khüdunü khüdu müwajütako, Abüdongba Jisu Khrista nü lümcho, Bible la tu yo liro, hiri atsa nguchi, Abüdongba khyang anengsecho, yudsirü akang atsa khüdu khüdu thsaba, Khrista nü yoba jüba nyümong la, atsa khyang kosohnung, ako ninglang yanglih, künyang nü kono. amütsa tsü hütsü botsing yo, ahimürü yo, Dragon yo, Lucifer yo, morning star yo, arüh amütsa kang so, ta ihsa yutirüti la rong. Atsa tu kangnung, ako Abüdongba Jisu Khrista jingte, künyangnü ihsa Abüdongba yola, limih la lide künyang linung, lingang yangli, künyangnü Khrista yola, kanung, mükapnung, ako hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü nyichoko, nyichorü Abüdongba Tsingrangba-nü